Vauv ua. Hluas nkauj mas tsis tsuas koj kuj yeej lawv puas lag. Koj txiv lam txaj kaim os. Ua tau mas ua tau li. Mus peb tuaj, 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 mus peb sim nrab nrab. Ib txav nram tod. Qhov no yog qhov mob kuj yog nyob sab laug cov ko li. Mob hum nkaus txhais tes ntag. Muaj hauv nkaus txhais tiab ntag. Txog puab lawm ceev los khawb ntxeev los li. Tub, peb txhom zeb mas tsis xeeb tub yog tseeb them lawm. Tub, pem no xwb, pem tub tau xwb. Peb tub tau nrog koj peb txhom zeb nrog koj saib. Dlawg kiag, dlawg kiag mam txaab. Dlawg kiag mam txaab luag, txaab kiag luag. Dlawg kiag mam txaab os. Thaj dlawg. Tso pem ntej, tso pem ntej na. Tus laag koj tso sab pem ntej, tus hlua dlaaj dlaaj koj na. Ntsaws tim ntej, ntsaws tim ntej, ntsaws tim ntej. Thov koj txav me me lug pem no. Siab tag, hauv no yeej siab siab tim yog ko. Mas txav lawm, mas mas. Noog lauj, mas mas. Ib txav lawm, ib txav. Tes noog lauj. Tau, mej sim thaib tau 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 li tshuaj pav, mej sim thaib tau saib tau. Tau saib mej tshuaj pav. Tau tau txuj ko mej tau tau. Mej tau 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 sab lug. Tau pem nplav. Sim mej sim tau tau, sim tau peb tshuaj pav. Mej sim tau tau. Tiv sawv no mas. Tso mas nquag. Seem tau hauv luag tim tim dua nyob tim luag. Seem tau tso tim. Nquag mej tau nquag tom ko. Mej tau nquag tom ko, tau nquag tom no. Tau nrab nquag mus tau. Tau pab. Tias ib nquag mas. Nquag tau lug tom no los. Mej tim koj nquag. Tim koj. Koj nquag mej nquag mus. Ib txav, ib txav tso tom tias, txav tom tias, sab hlo me me na. Nquag tau mas nquag tau koj. Ib nquag tau me me na, ib nquag tau me me tso rov lug tim nuav na. Mus hov tau nyab, mus hov tau nyab lawm koj. Tas rau yuav phuam sau tim u. Ua taw tod na, taw tod mas ua tau ib lus tom no. Yuav tso tso ntshav hauv siab ho yog tso tso kiag pem ub ko.